Ni mwingi wa itura ria Murara thiini wa wandi ya Kagari North ugomeretwo ni kimako na kieva vuvu wa kuramukira ndeto cia kiriga iroko cia muthenya wa kathatu wa kiumia kurumirira kuvia nginya gukua kwa andu athatu a mucii umwe vuvu wa nyomba iria maramamite kugwata mwaki na kuvia nginya muu. Kuringana na andu a mucii na itura mwaki ucio urambiririe mathare ma thaa 8:30 cia utuku na mageria ma mwingi ma kuvunokia andu acio ni mararingire mathigani tondu magikinya mwaki urai mucinu nyomba na kumitua muu. Nika na mukirwe ni mwangi nigwa kwa nyomba naigua tarwago ruravia na soka riu naramuka nakora ni nyomba ya my sister iravia na okaru kuona na okanaramukia brother yakwa nayo na miramukia ni paegua ni vorua ukitie riu ari kugambu akina taasi engi na mukire na twangaria na kuo twitanda gwete kambu kwa family ya Gitaco twakora nyomba ni avea na ndengitharika na kwa andu makaria kuvalia na mwaki na maji neremire tu na andu athatu mavera ndari. Aria makuite kumana na maruruma mwaki ucio ni atumia iri anini umwe na aria marai na miaka 55 na miaka 60 vamwe na mwanake wa miaka 20. Tongara ina miaka 20 na Ruguru miaka 55 na Wamba 60. Tutiri turamenya kiumo kia mwaki na thirikari ni ikinyirie tene na magathuthuria na nĩ mocamerire andu athatu mavite makarungura. Akivura muvuri ndeto icio murugamiriri wa itura riu Lawrence Mugambi ni ugite kiumo kia mwaki ucio gitiramenyekana gukwa gitariria gutiri na ngucanio irecekene katakati gatigaire na andu engi iria ingiracungiriria gucinwa kwao. Kiumo kia mwaki gitiramenyeka wega angu magoni thitima rengi kuringana uguo makorire cini ivana tano nyombera iragwatete yonthe magono popopete no kuri irangwatie kundia negwa ngwe kwa mai andu pepisu wonthe andu mama marwaga kila mtu ase yake ya mugunda kurarutagira wira nindia negwa mbara guku. Miri ya atigaire ni twaritwe mosariria thibitari nene ya Embu guku thuthuria kumenya kiumo kia mwaki ucio kiumbikwa ni mavitha borithi. Nimburire subscribe nikanya mevia kuburira mbere tauniguo mitaratara turumagira ya watho na mani watiruka na borithi na nene mosambiri na mavira mochari Embu. Vanduri va Inoro TV kuma wandiri ya Kagari North gicigo bunge kia Runyenje kaunti ya Embu ni Beta Dennis fundi.